Já, þá erum við komið með hann Hafþór, sigurvegarann í dag. Hvernig líður? Herri, ég bara búinn á því held ég. Ég þreyttur og sveittur. Það þurfti nú ekki mikið að hafa fyrir þessu, en þú varst að setja hann rosalega vel í úrslitunum. Hvað svona fór í gegnum hausinn á þér í þessum lokaskrefum? Sko, hann er alltaf að slaka aðeins á þegar andstæðingurinn byrja með tvo opna. En ég reyndi bara að einbeita mér og setja hann eins vel frá mér og í gat og það gekk ágætlega. Svona í flest öll skipti. Og þú hafðir þetta? Já, loksins. Sáttur? Mjög sáttur. Yes, og spenntur að fara út? Mjög spenntur, langt síðan ég fór síðast 2007, þannig að það er komið tími til að reyna aftur. Bara að gera, bara til hamingju og takk fyrir þetta. Takk hérlega. Þökkum við okkur, takk hérlega fyrir.